can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Nongnam kachethang klong Karbi lam kanarjan along kacheparjan un thek abangpi akehaipi Jivika Timungpi. Alangli sitame penang an Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame thek pon-ik longlo. Lasi alangli sitame penang an ajir kiding aphi puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon ilitum kadokave sitame puthot thek pon-ik thulongji. Labangso lam kanarjan along kacheparjan dun abangphu lake Karbi lam kanarjan along kacheparjan un thek abangphu akehai Chesong Rongpi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Sining amanaya tur ason nangturbom kake nangphan. Lapu-an nangraje ke mena nising nangchingsam. Kanghon nangting neli nang. Labangso apirthe along. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun thek nainai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepi Manimka Kropi lapen ke lunsepo Hanson Rongphar. Music kipidun abangphu lake nongnam kachethang klong music kipidun thek nai abangphu akehai Horen Tokbi lapen ke akehai Nongkiri. Lunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipidun abangphu lake lunsepo Hanson Rongphar. Labangso lam kanarjan along mohor kenepdun mate director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Sarmon Terang. Choreography lapen ke direction kethandun abangphi lake akehaipi Protima Teronpi. Labangso lam kanarjan producer abangphi lake akehaipi Sima Rongpharpi. Labangso lam kanarjan sitame kacheparjan pon tang pon-iklo. Lapen ke ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim sitame Ahirjume Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mesen lapen ke lam kanarjan sitame lang-ik mesenji. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelak pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik lo. Kardom.